Beasiswa Ayu dicabut dari kampus. Kenapa, Jay? Kenapa? Ayu kok kagak cerita? Kalau beasiswa Ayu dicabut dari kampus, terus Ayu sekarang kerjanya apaan? Ya belum dicabut, Be, baru dielus-elus doang kali. Eh, yang bener lo kalau ngomong. Setahu Jay sih dia kerjanya yang jagain anak orang kalau orang tuanya nggak ada, baby mister apa-apa. Awas lu kalau sampai lu bohong ya. Ternyata Ayu jadi pengamen. Awas lu. Iya. Kebetulan Ibu Nuri sedang ada keperluan di luar negeri. Jadi beliau mewakilkan Pak Andre sebagai manajer kita yang baru. Silakan Pak Andre. Baik. Selamat siang semuanya. Perkenalkan, saya Andre Sanggah Kurniawan. Saya mewakili PT Nusantara Putra. Dengan ini, saya menyatakan bahwa kami siap untuk memasarkan produk fashion dan kosmetik yang telah diproduksi oleh PT Citra Global. Terima kasih. Ya, terima kasih banyak. Mudah-mudahan apa yang kita rencanakan berjalan dengan lancar, sesuai dengan keinginan kita. Ya, Andre, Anda punya nomor telepon atau punya name card? Pak, untuk apaan Pak minta kartu sama dia, Pak? Mandala, sudah. Tentu, Pak. Terima kasih. Di sini ada nomor teleponnya? Ada. Terima kasih. Sah. Iya, Be. Coba lo hitung semuanya. Ini uang jual hasil tanah 2,1 M. Terus uang yang kemarin itu 57 juta. Sama uang yang dikasih ke Pohindun 10 juta, Be. Nah, itu jangan lupa dari Cang Ipul 150 juta ya, Bang. Oh, iya. 150 juta. Jadi ini total semuanya itu 2.291.000.000, Be. Ya udah, sekarang cicilan ke Pak Prabu, lu pisahin tuh. Kasih 2 M aja. Bener, Bang. Iya, Be. Ya udah, pisahin tuh. Ya Allah. Ini Bapak main nyelonong-nyelonong aja bukannya pakai salam. Gimana sih nggak sopan, tau nggak? Ada tangan kami atas perintah dari Pak Prabu. Pak Somad harus bayar utang sekarang juga. Ya gimana sih, Pak? Tenggang waktunya masih 2 hari lagi, Pak. Ini juga udah saya siapin nih, Pak. Hah, tidak bisa. Pokoknya Pak Somad harus bayar sekarang juga. Bro, ambil uangnya. Pak. Pak, ya gimana dong, Pak, Pak? Semua dong, Jangan semua, Pak. Jangan, Pak, jangan semua dong, Pak. Jangan semua, Pak. Gimana dong, Pak? Pak, saya mau ngasih 2 miliar aja sama Pak Prabu. Sisanya buat saya makan hari-hari sama beli, iya, beli rumah yang murah-murah aja gitu. Sekarang begini aja, atas pesan Pak Prabu, Pak Somad harus ikut sekarang juga sama saya. Pak, nggak bisa kayak gitu dong, Pak. Nggak dong, gimana? Iya, Pak. Pak, Pak, saya. Pak, jangan, Pak, lepasin. Ikut! Pak, lepasin, Pak, saya. Ayo. Pak, lepasin, Pak. Ikut! Ayo! Pak, ini dia Pak, yang namanya Somad Pak. Dia nggak mau menyerahkan semua uangnya Pak. Hasil penjualan rumahnya Pak. Apa betul, Mat? Kamu nggak mau bayar semua utang kamu, iya? Bukan begitu, Pak Prabu. Saya mau bayar 2 miliar, Pak Prabu. Ini udah saya siapin. Saya cuma minta secukupnya aja, Pak Prabu. Buat beli rumah, Pak Prabu. Enak aja kamu. Ambil semua uang. Pak. Tolong saya, Pak Prabu. Kalau diambil semuanya, nanti anak bini saya jadi gelandangan dong, Pak Prabu. Tolong, Pak. Tolong saya, Pak. Itu bukan urusan saya, itu urusan kamu. Ambil semua uangnya, ambil. Ambil, bantu. Oh, Pak, tolong saya. Aduh, Pak, tolong. Aduh, Somad! Pak, tolong saya. Pak, Usir dia keluar. Bawa keluar. Ayu, Ayu. Lo gak mungkin terus bertahan lihat bokap lo nangis seperti anak kecil. Aduh, ya Allah, capek. Ini bocah ngap. Kansa. Kakak, Mame, di Mame, apaan? Mame, Kak, Mame. Kansa, lu jelasin dulu lu kenapa nangis. Kansa, kenapa lu? Abang, Babe, Bang, Babe. Babe pergi dibawa sama anak buahnya Pak Prabu, Bang. Bang, gimana dong ini? Nah, terus dia kemana? Dia ada di dalam kamarnya, Bang. Dia lagi lemas. Abang cepetan, Bang. Dia minta tolong supaya abang nyusulin Babe. Kan saya takut kalau Babe nanti kenapa-napa. Mandala, sebentar. Itu tadi Andre yang mengundurkan diri dari perusahaan kita. Iya, kenapa Pak? Anak itu pintar dan cerdas. Kamu harus banyak belajar dari dia. Papa apa sih, Pak? Papa baru ketemu dia satu kali udah bilang dia pinter. Pak, dia itu nggak ada apa-apanya. Nggak ada. Papa rasa-rasanya pernah kenal dengan dia, tapi di mana ya? Papa lupa. Waktu pertama kali kita ke rumah Ayu, si jagoan kampung itu. Oh iya, dia yang melindungi Ayu kan? Dia anaknya Somad. Udahlah, Pak, nggak usah ngomongin dia, nggak penting. Mandala, sebentar. Papa belum selesai bicara. Mandala. Jangan-jangan Andre itu pacarnya Ayu. Saya mencium gelagat kalau Mandala itu cemburu sama dia. Babe? Babe! Babe! Ya Allah, Babe! Babe, ya ampun, Babe nggak apa-apa, Be. Be, Babe dari mana sih? Tadi Babe dibawa ke kantornya Prabu. Ya Allah. Duit Babe, duit kita diambil semuanya, yuk. Sekarang kita nggak punya apa-apa lagi, yuk. Terus kita bakal jadi gelandangan dong, Be. Kan saya nggak mau jadi gelandangan, Be. Kan saya nggak mau. Kan saya nggak mau. Udah Kansa. Ayo. Kalau mana? Ya di dalam deh. Lemes katanya, nggak bisa bangun. Ya udah kita masuk aja ya, Be. Daripada istirahat dulu. Ya. Bang Jai, masa kita harus pindah ke kontrakan sih, Bang? Mana betah atau enggak? Ih, pasti mandinya rame-rame deh. Ibunya suka ngerumpi, terus anaknya pada kutuan. Ih, jorok, males tau nggak? Bau. Waduh, puyeng-puyeng, pala gue peleng-pelengan dari tadi Kansa ngomong. Lu gak ada berhenti-berhentinya lu. Ya emang bener habis sebel tau nggak mau pindah ke kontrakan tuh. Bajunya udah diberes-beresin, oh bete. Udah, nih. Udah masukin aja Bang Jai, Kok sekarang Kak Ayu pulangnya suka malam sih? Kemana sih dia? Pok lu kerja. Kerja? Lah bukannya dia nggak boleh kerja ya sama Babe? Kok dia jadi kerja sih? Ya dia kudu kerja, orang beasiswanya dicabut. Apa? Beasiswa Ayu dicabut dari kampus. Kenapa, Jay? Kenapa? Ayu kok kagak cerita? Kalau beasiswa Ayu dicabut dari kampus, terus Ayu sekarang kerjanya apaan? Ya belum dicabut, Be. Baru dielus-elus doang kali. Yang bener lo kalau ngomong. Setahu Jay sih dia kerjanya yang jagain anak orang kalau orang tuanya nggak ada. Baby mister apa-apa. Awas lu kalau sampai lu bohong ya. Ternyata Ayu jadi pengamen. Awas lu. Iya. Babe kagak main-main nih. Ingat toh. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi. Cobalah beberapa saat lagi atau tekan 1. Aduh, Ayu pasti lagi ngamen nih. Gue cuma ngabarin kalau gue jemputnya telat. Ayu. Pak Prabu. Halo. Selamat malam, Andre. Apa kamu bisa ketemu dengan saya sekarang? Ada hal penting yang ingin saya bicarakan dengan kamu. Mohon maaf Pak, kalau sekarang saya kebetulan sedang ada kerjaan. Oh, begitu. Baiklah, baiklah Andre. Bagaimana kalau besok nanti waktunya saya tentukan lagi? Gimana, Andre? Baik Pak. Ada apa ya Pak Prabu nelfon gue? Tumben banget.